안전 운전합시다. 이번 역은 남영역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is Namyang. Namyang. The station number is 134. The doors are on your right. 이번 역은 청차역입니다. 여기서부터는 절연 구간입니다. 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 여기서부터 이번 역은 절연 구간입니다. 서울역, 지하 서울역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 여기서부터는 4호선, 절연 구간입니다. 경의선, 공항철도로 갈아타실 고객과 빠르고 편안한 여기서부터는 HTX와 절연 일반 구간입니다. 열차를 이용하실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다. 이 여기서부터는 역은 타는 절연 곳과 구간입니다. 전동차 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. This stop is Seoul Station. Seoul Station. The station number is 133. The doors are on your right.
you can transfer to the line number 4 or Guruzuma line or Airport Railroad. You can also transfer to the fast and convenient HDX or other rail services. Please watch your step. 이번 역은 시청역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 2호선으로 갈아타실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다. This stop is City Hall. City Hall. The station number is 132. The doors are on your left. You can transfer to the line number 2. 안전 운전합시다. 이번 역은 종갑역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is Jonggap. Jonggap. The station number is 131. The doors are on your left.
Cheo Sam Ga. The station number is 130. The doors are on your left. You can transfer to the line number 3 or line number 5. 이번 역은 종로가 역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is Jongno-ga. Jongno-ga. The station number is 1 to 9. The doors are on your left. 이번 역은 동대문 역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 4호선으로 갈아타실 고객께서는 이번 역에서 내리시기 바랍니다. 이 역은 타는 곳과 전동차 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. This stop is Dongdaemun. Dongdaemun. The station number is 1 to 8. The doors are on your left. You can transfer to the line number 4. Please watch your step.
내리실 문은 왼쪽입니다. 1호선으로 갈아타실 고객께서는 2번 역에서 내리시기 바랍니다. This stop is Dongmyo. Dongmyo. The station number is 1 to 7. The doors are on your left. 이번 You 역은 can transfer to the 정차역입니다. line number 6. 이- 이번 역은 신설동역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 2호선이나 우이신설선으로 갈아타실 고객께서는 2번 역에서 내리시기 바랍니다. This stop is Sinseoldong. Sinseoldong. The station number is 1 to 6. The doors are on your left. You can transfer to the line number 2 or Uisinseol line. 이번 역은 제기동역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 이 역은 타는 곳과 전동차 사이가 있습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. This stop is Jaekidong. Jaekidong. The station number is 1 to 5. The doors are on your left. Please watch your step.
전동차 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. This stop is Chengyangi. Chengyangi. The station number 이번 역은 is 1 to 4. 청차역입니다. The doors are on your right. You can transfer to the Gurmizungang line or Xianbundang line. You can also transfer to the fast and convenient HDX or other rail services. Please watch your step. 이번 역은 이번 역은 청차역입니다. 운전합시다. 이번 역은 청차역입니다. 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 여기서부터는 절연 구간입니다. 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 이번 역은 청차역입니다. 이번 역은 청차역입니다. 이번 역은
구간입니다. 여기서부터는 절연 구간입니다. 이번 역은 청차역입니다. 여기서부터는 절연 구간입니다.